Assalamu alaikum. Geschicht vum Salomon oder Suleiman. De Suleiman war de Bouf vum Prophet Dawud oder David. Wie hin a Wusse ginnners an Allah hien zu Propheten ernannt huet, grot je noch d'Fäegkeet Spruch vun de Figel an anderen Déieren ze verstoen. Bei all senger Weisheet a engem viele Reichtum huet nie vergies, dats alles Gutes vun Allah kënnt, an je so zu de Mënschen, bedank Dich alle Gute bei Allah. Den immer firich suecht, biet nëmmen hien a macht immer Gutes an herem Liewe. Enges Tags ass de Suleiman mat segen Zaldoten duerch Dal spazéiert, an dem viel Ameise gewunt hunn. Du sot eng Ameis zu der anderer, kraucht schnell an het Versteck, sos kengten de Suleiman mat segen Zaldoten ech erdricken oniet mod ze mirken. De Suleimaner war huet jo d'Sproch vun den Ameise verstanen, an dofir huet hier gelacht as segen Zaldote kommandéiert, dat sie wade sollte, bis Ameisen sech alle Gute verstoppe konnten. Hin huet sech bei Allah bedankt fir all dat Gut wat hien vun him krut an huet zu him gebiert. Hëllef mir Allah, dat ich immer dat richtecht machen, eso dats du och mat mir zufriede bas. Enges Tags huet de Prophet Suleiman déieren alle Gute bei sech grof. Wo hien sech awer d'Villacher all ugekuckt huet, ass ihm opgefallen, dat se Filsche gefehlt huet. Wéi de Suleiman schon ugefangen hat sich zu irgeren, kom de Filchen ugeflünn an huet sech niedergesat a sot him. Suleiman, ich komme vu ganz weit hier, anzwer aus der Stadt Saba. Leute aus dieser Stadt sind immens reich, as sie hunn eng Kinigin, déi op engem herrlichen Thron sitzt. Leute vu Saba bierden d'Sonn as sie mengen, dats dat richtig ass. So fanden sie net de richtige Weh zu Allah, déi jo den enzeschen ass, zu dem all liewe wie se bierde soll. Dorop sinn huet de Suleiman e Brief und Kinigin vu Saba geschriwen, an huet dem Filsche gesot, soll hier de Brief bringen. Wéi d'Kinigin vu Saba de Brief krut, huet sie seg Bruder geruf asot, ëchen de Briefkrut vum Suleiman. Doranner steht, dats mir nëmmen un Allah lewe sollen, an nëmmen hien obierde sollen. Wat soll ich lo machen? Männer hu geantwort, mir sinn ziemlich stark, erkennt jo géint de Suleiman kämpfen. Kinigin, du sollst awer entschäden, wat mir mache sollen. Du sollt Kinigin, wa mir mam Suleiman an de Kricht zeien, da gët eist Land duercher zersteiert. Dat gët grausam fir eis Zaldoten. Dofir wëlle Schläver ke Krisch géint de Suleiman féieren, schecken ihm an Stade Geschenk. Wéi d'Botschafter vun der Kinigin vu Saba mat hirem Geschenk bei de Suleiman kommen, du gouf fir ganz Rosen asot, wëll Dir mir Reichtummer bringen, anstatt op mei Rot ze lauschteren, wat Allah mir ginn huet ass viel besser wie all Reichtümer. Gitt dofir bei Kinigin bringt dat Geschenk zréck. Kinigin vu Saba war immens erstaunt, wo sie heieren huet, dats de Suleiman het kostbar Geschenk net ugeholl huet. Sie huet ze Stunden entscheet, bei hin ze reesen. Also huet sie seg Leiit bei sech geruf an hunn sich ze summen op de Weh an Staat vum Suleiman gemat. Wéi sie beim Suleiman ukommen ass a mat him geschwaart huet, huet sie op emol gemerkt, dats et falsch war zonn unzubierden, weil sie jo alldach ënner geht, also net immer do ass. Schliesslich so d'Kinigin zum Suleiman, du es recht, vun Lou werdech och nëmmen Allah ubierden, hin ass als en enzeschen Herr, an nëmmen him wëlle mir follegen. Assalamu alaikum, Friede sief mat dir.